morning ni 10:30, 11ta rok baje khana, ang bachamani 10ta baje twi ta mai rok chawi nirokno mami song tongmani rok phunugra hai phaimani, so nirok naidi do. Tongma mami song tongmani jal. Nirok helajak songjakya kho baksa. Baksa songjak, baksa songjakya. Sa! Hai! Hai basui. Ni aphuru horo. Ang aro kwkha songmani ang songko thok hangkhe. Ano thok hai sasdi ta. Risi nungma naigra naikha. Sani nungjak rok bwtang aboni nungjak no nungya. O haile dangsa tangna lai hana. Chwngmi aphuru kwkha. Kwkha se aphuru chwng bwswk dorok nai thangni aphuru siude. Kwak omo jure tha. Current kwrwi bele ang digi. Hamung nak ma flashlight rok selai si ma selai. Haine hina aphuru ano tongwi doi. Thasa tong kha. Mami songnai rokno chak bai gra. Tei jo. Pa, kurung karang pa salang ta. Kutung ma song tongma yun aidi. Ule mane ama se dokaran ti. Bo kudoro sakhi rok khai rwng khai tong lang khanai. Tungmani thwima paina. He mangso pati. Miya rukjak. Rutu bo sodni saka siri nai kanjak. Aswk rutu hing tong. Omo oron simi hai khe hai o swk jora chini nok buthu ta gosti kaisa. Gosti tei tong phano oro hwnkhe gosti gosti kuk khe tong lai ta. O sama. Wah. Belai VIP khe phaile hamle. Musuk sumunu ma tongo. Musuk, musuk ma phalnai phai. Wngkha dan, dan lojaknai. Ang si bepari. Oro si kwkha kho, omo. Omo tabuk holong tongjak bai phuru khe bak masa rwnai si wngmi aphuru oro roi rwmani borok. Aro sok phailaiya. Me aphuru phai ang rok omo laila. Yakung sujak na. Na. Yang pasti. Pasti kaya. Oi. Boleh ni na. Pasti. Pasti ya. Dada se khai khai tongo nai di. Aswk khasijak basai torok le dada. Phailainai na ble, phailai di ang hwnmani. Tabuk khe tukuni phailaijak. Borok ma tuku phunugra age chwng 2029. अरे कहना क्या चाहते हो? 2009, 2009, 10, 11, 12, chwng chwrai sikla tongphuru rogo tukuk thangmani. O jaga se chwng tabuk tukuni phalai phijak ekdom twi sitra. Aphano chini mai twisa bwrwi rok sikla rok oro tukui se sak kuphur kuphur wngwi tongo. Ang to ta gamari ni sing bai ha. Ang khe gamari ni twi bai mili ma tong phina hanta. Phuriya mane mili ma tong phina. Ano kuno dino ano sak kuphur rok hanya naka suai. To naidi nirok. Masa tukungni nai tongo. Oro school mat. Oro buthuo chini nok digi. O le masa. Hoi, tambo mwkhang rok nukya. Phai nai phaidi hwnwi nogo phaiwi. Mai chalai phaimani kobogo tak di poro. Nograi rok phai tongbai kha. Suri dai di bokhorok. Suri dai di bokhorok. Ule. Toi phejal ya nabla no was khaijaknai. Tongna swtwng oro thang nogo thang tok ma sui phisnai. Moso chamani bohok sare re wngkha kisa. Moso bai rw ya hin chatala ha moso war tei si. Bohok le sare re. Ani video kolok mangnai hwnba nirokno hai kisa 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 khe phunukma thang sinai. Tak thangwi omo holong rok tokjak bai phuru kisa nirokno niyom phunuknai ta Jamatia ni niyom bahai bo je santai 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 mane, thwi phuruni din ni simi 13 din jora nera si masa o do je santai rok hwnkhe. Hwnkhe o tabuk omo phano gusti phano bwrwi ni theke jaiti nangmani hwnkhe belai no. Bo khe santai sokya, santai sokya ta bo khe 13 din mai masa o ta. 13 din, oi 13 din mai masa phunai rwdi. 3 din nera si masa o. Naidi ang phunuknai. 1 hour later. Holong tokjakma tongbai. Holong tokjak phuru hwnkhe chok botol ma songo ta mane ajer nwng songnai, botol sari songnai, chok botol songwi hi je tokjak bainai, je tokjak bai borokno okra okra no jaiti gusti siniwi, gusti siniwi ma khulumgo ta. Hinkhe himare je achukjakno hi khumui ma tongo, je kaisa kotor bo khumui tongo tabuk. Okra rokno gusti rokno chok rok kha khai khaui tongo ta, hinkhe oro holong tokjakni phuru khe jephano chok songani nango ta. Ode yang bo khumui tong phlang kha, yang bo kaki no kubun okra okra no khumui tongo naidi. Omo khe yong bwrwi ni giri. Nwng kwkha sanai de, basi kwkha salainai de. Mama, mama sanai de, dal bora, oi dal bora. Bwswrwi sanai de nwng. Bwswrwi sanai de. Kwkha ma de. Ha? Kwkha tongo. Kwkha tongo. Ang kisa doi tongo nirokno mui rok kaham khe phunukma de ani ham. Bodol rok mangso rok o ha chaya broiler broiler chaya arok. Chagra tata. Ani dol rok nai bai di. Kona rok san do. Ang bo sok paijak, omo le mai mui chaya hai rok si tongmung si. Hai rok si. Hoi dadi sadi. Mai ma satwi sang ya. Sima bok nai kha tabok. Tunglangmani khe bo tunglangmani mami boknai rok bo kwrwi kha siring sarang. Biyang rok thang bai bai tak thangra mami bogra. Ha biyang khalai lang bo twi rogo ta thanglai di do. Kwlai lai ni sa ko. Tunglangmani ba. Hingke buai kok ba hai. Hingke nirok to Bono karoi tongo. Kha, ang sabai malai kha. Mama bai malai hana mama. O lengo ha. Mami ma bokmani. Nwng biyang thangnai ba tabo? Biyang thangna? Olo thwng tongnai na? Kalainai sido. Ani bo 2 din. Thangya. Oro thwng tongbai di himma hambai nika. Ang mami suma jak sama dainai kho tabo. Soi nangnai. Oro thwng tonglai di do. Ha? Phaisi. Hoi, oro omo o. Gari o dung dung ta khailai di, gari o hai ang khe bujak bai nai. Nophang bai. Gari o. Hoi, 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 phari mami. Se, kole, kole, kole. Thanglai de, ha? Hoi, hoi. Ni soino kok suronai ang. Hoi, khalai di, khalai di, khalai di. Khalai di. Boni gari se oro jaga mungsa ta khalai di pho. Pona rok thwngnai hai khe phalai tong. Hoi, oro buini omorok haya ta khailai di. Hoi. Kaham khe thwng khe thwng tonglai di, bike rok, omorok tarok lai di, singsere jalaini buji hande. O, waphi bai kherai na di. Buji hande. Kaham khe thwng tonglai di, buini bike rok, gari rok tarok lai di, oro rogo ta kalai di, singsere jalainai. Tabok khe mami boklaite boklaite ekdom hor wngna ha. Tini kaisa se kwai. Sak phainai tongra de. Kwai hai tong tabok. Borok bwswk bangkha phunuknai pa, borok bangkha lengla ma din manlaiya kho. Nang phunuk baigra do. Tabok khe mai chanai aswk bang tongkha. Realme 8 5G ani bo kwtal kwtal phoroni. Yang masak nai pho. Wngko. Wngko do mwkhang phunuk sidi wngko. Naidi. Wala. Da. Tini soba rok bahai wngkha. Tini soba bo ang sino swnga. Tini ni soba rok bahai wngkha. Nda borok rok phaibai thik khe samung cholewi. Oh. Charwma rok kharwma rok bidi khe rohorna hamla. Mui rok toma por por songnai tini. Boiler tongo, a tongo, wokha tongo, papor, phatok papor tongo, papor tongo. Tei mwkhwi tongo, dal tongo. Gudok le. Sosa tongo, gudok tongo. Lebu paste. Lebu piyaj. Bomo thokukha. Chabai hai hi, thogwi chabai hai. Bomo thokukha. Mangso thokukha. Oh, hai wngkha. Wngkha tangni rok, mami sungmani lengma lengsa hinde kisa nungjaknai rok malaijak. Kisa nunglai tongmani kha. Bwsa kwrwi le. Hai, ni dal bwtwi khe nunglai tongo. Oh, nunglai di, nunglai di, akong kosto khaibai mani. Mami rok kulok bai hana ble. Yang khe mui rok muthung tong pai phio. Oro muru hong lai hangka. Langsung hamba. Sak na. Sak khe karai phunai sak sak rok khe. Tani Bo thwi bai phuru hwnkhe phona hi nai tongbai hana ble. Thwiya omor, thwiya omor mamani si oro kamani ro. Mwkhwi, mwkhwi thok kha mwkhwi bo. Last ba. Jabi tang tongo la ha dal rok ma kholonai ha tabuk. Mangso ma kholonai ha. Omo ma kholonai ha. Oh, kholojaknai rok. Tak bahai khe mwnak ma hing thangnai ta. Yatheng hing maya de wng tong. Dada. Yatheng hing maya de wng tong. Takle bahai khe nwng lama jaga si thang se mwnak ma le. Kulo. Bathagra dodara. Ang betari. Tei, tei, hala dorok tei kha. Tele, tele kasoi telang lai. No, takla lama hapar ma ha. Bo mai se bo kuni halai tong. Yang sini thang sinai hinde. Hinde kong sujara tong resi. Yang sini khe lapsuri o hathai ma kaphi unai ko. Yang sini jaga. Yang sini jaga si thang mana. Yang sini jaga sima ude. Yang saban nok sing painai ba saleng khe. Oh. Oh, bono tungwi rw laigra. Saban nok paina? Sa sundor busuk kwbangma. Hindi, oh, sujora. Oh, omo, buini nok ni light rok nuk dorok khe tong sina. Wangnwi ni dada masa bo mane kisa boni bokhorok ta chwrai hai ya mane tai sasinai bwswk kaham wngya ta. Hwnkhe bo age teisa cholijak phuru to bono boni buma buphano lapsuri rogo twi rok khogwi dogan dogan rogwi charwi tongjakmani. Tabuk khe choliliya boni biyara rok bo tongo chok nungya phano boni yapri omo yatheng sewani rakmani bagwi bo yapri kokoi tongo ta. Hwnkhe bo Christian hawi paiha bo chok rok nungliya. Hwnkhe mwnak taha nogo bo bumani bata maichu twlangna nango buma bo choliya. Hwnkhe ba bono chwng lama ordek jora je main road paiya sak koinwi thang tong mwnakma. Lama se nukliya twi rok par wngkha bata ba twi par wng phuru khe yong bwrwi bono hathai rok karwi twi rok par khai rwi rw phai ha ta khe chwng bono twi rwni thang tongo ta. Juta rok thujakya ekdom mokol mwktwi phaimani nai bono nugwi ang bo phai tongmani nukha hwnkhe ba bono omowi. Toi phai ha ta hinkhe lama o laki tirwi malai hwnkhe chwng tin jona tin jona thangwi bono twi rwni thangwi tonglaio. Boni yago bo maichu twijak bono khe ang twi tongkha hwlwi maichu bo hinkhe bo saichung se hingani phata phati wngwi tongma ba ang boni maichu no nawi bono tak twi rwni chwng thanglai tongo ta. Ang se tak hwlwijak tongo maichu. Tang masing bai yatheng tei si rak sanai hako. Ang ba sok rok de nung hwnwi si. Current kwrwi lai jak khna na. Bill rok bo romanai kwrwi kha ba. Ithai rok phuya teng sanai haka. Hindi teisa o se jora. Pha pha jora. Nok le jaga sina bwle eyang si. Abo khe horni song tong chenglai tonglai phio nastiko. Tabuk khe hor 9:30. Mai chanai tongbai. Mwkhang no michis tongbai se ma suya kho. Baba nok phaina tini. Khana phani tongna ba. Athukiri naithok bai langmani phone o to aswk. Tabuk chwng nogo sok phailaio. Ekdom athukiri naithok mang tongbai lang kwchwng khe. Bo phone o aswk nukjakya ta. Tei se borok ang athukiri choklaimani nukla ha. I wish ani sanmung rok pura wngjak khe wngkha.